Ассалаумағалейкум, каналымыздың көрушілері. Біз 27-ші микрорайондамыз. Так, 10-ші дом, 2-ші этаждан бір каналы квартира сатылып атыпты. Азыр ішке кіріп, біргілікте көріп өтеміз. 27-ші микрорайон, 10-ші дом. Кеттік онда. Неге? Подъездеріміз кең, таза. 27-ші микрорайонның домларын көпшілік біледі. Так, турымызда мінекей 5-ші квартира. Бір каналы квартира. Не, достар, ішке кіреміз. Осындай бір кішкентай коридор. Мына қапталымызда мінекей 4-ке 3 деген бөлмеміз. Жаңа айтқанда бір бөлмелі квартира. Так, мінекей. Ішкі көрінісіміз осындай обычный ремонт. Бұл тарапымызда кухня. Кухняның размері 3-ке 2. Газ, тоқ, су әмесі бар. Бұл көше тарапымыз. Мынау туалет ванна. Туалет ваннамыз. Енді жайдың бағасын 185 миллион сом айтып отырыпты. Келістіреміз деп алыпты. Толық мағлұмат алу үшін экранға телефон нөмірін жазып қоямын. Беймәлел қабырласып, сөйлесіп көре бересіздер.